ойлап қараңдаршы, қандай жесткий видео болып шықты мынау. Біз тек қана аюды өлтіріп жүріп, плавленный сера, и плавленный металл, и көптеген порох, сера мен соны таптық. Оны қалай таптыңдар, оны қалай істедік, оның барлығын осы видеода көретін боласыңдар. Менің ойымша бұндай контент әлі жасаған жоқпын өзімде. И как обычно, бұл видеоның ішінде жесткий антирейд болады. Біреу емес, екеу емес, үшеу емес. Бізге көптеген адамды рейд жасағысы келеді. И жесткий атыстар. Өзімізді рейд жасаймыз. Контент көп бұл видеоның ішінде. Сендерге интрига жасаған сияқтымын ғой, дұрыс па? Енді қазірден аямай лайктарыңызды басып, комментарияға бір любой зат жазып кетсеңіздер, тіп жақсы болып кетеді, достар. Сендердің поддержкалеріңіз менің әрдайым видео шығару жүрім. Сондықтан да қолдауларыңды күтемін, достар. Не де болса кеттік роликке. Иә, достар, ассаламу алейкум, сіздермен бірге барке. Менде сіздерге жаңа күшті бір жаңалығым бар. Міне, өздерің көріп тұрғандарыңыздай, қазір біз Олимп трейдтің ішіндеміз. Бұл жақта адамдар трейд жасап ақша табады. Мен сіздерге бір-екі заттарды көрсетіп, и полностью бұл жақта не болып жатырғанын көрсеткім келіп отыр. Достар, естілше олардың предложениелері бар соткаға арналған. Онымен де сіздер кіріп, жаймен регистрация жасап, сол жақтан жаймен трейдті жалғастыра берсеңіздер де болады. Қасыңызда жүрген телефонмен де компьютер онда қатты керек емес болып қалады сіздерге. Міне, өздерің көріп тұрғандарыңыздай, әртүрлі осындай алгоритмдер тұр. Осының үстіне жоғары или астына деп ставка қойсаңыздар, мына тұрған алгоритм қаяққа қозғалады, сол линияға қойып, егер де сіздің линияңыз осыдан көтерілетін болса, егер де сіз жоғары қойсаңыз, ұтасыздар. Ал егер де астына қойсаңыз, ұтыласыздар. Әрине, бұл трейд, бұл жақта рандомна болады барлық заттар, сондықтан да абайлап и баспен қойып отырыңыздар. Мына жақта сіздің жасаған сделкалеріңіз тұрады. Мына жақта өздерінің маркеттері бар, магазиндер әрине, и мына жақта событиялар бар, и мына жақта, если что, поддержкадан көмек сұрасаңыздар болады. Достар, егер қызық болатын болса, сілтемесі төменде. Так, мен бар ғой, очистный сооружение жақтамын дәл қазір. Может, очистный сооружение полностью лутать етіп шаймен. Так, мына жақта нелер бар, бірдеңелерге барсақ па екен деп отырмын. Менде карта пока что не істеген жоқпын. Может, коптерлі спаун жасалатын шығар, а? Сен маған қарата тіп лақтыр, или былай келе берсейші. Опа, мына жақта бір бретчик жатыр екен. О, так, мына жақта френд бар шығар, сразу френдке добавляться салайық. Рейдтерді қопырап бірімізді өлтіріп соя жүреміз. По-любому рейд жасаймыз ғой. Френд қабылдадым. Идеально, идеально. О, келіпсің ғой. Так, на братчиклердің үстін лутать етіп алайық, нақта енді нормально такой лут болады ғой. Еще мен жаңа аю өлтірдім, аюдың андай піскен мясосы ма бірдеңесі шықты. О, о, ема базары нет, кәм мини топсетші что ли. Осыдан ресурс беру керек, не берсі. Қаз көреміз ал. Е, бой, 3 зеленый ящик на туре. Оружие сразу же, жоқ берген жоқ. Опа, СМГ, нормалды, нормалды. Так, СМГ, бір СМГ-ны алып ал. Так, двушка. О, шедің шеді. Нормально. Ема, мынақтың ресурстары кәм просто четкі шығады екен ғой кәдімгідей. Патрон таптым мен СМГ-ға. Саған басыңда бар ма андай шлем? А сен қазымат киіп алған екенсің. Все, все, принял, принял. А, братан, куртка. Хорошо, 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 қазір алам. Мына жерде ема. А, мынақта айтпашы, рюкзак бар екен ғой менде деген. Так, мұнда рюкзак болса, мынандай заттар салып қояйын, не переработчикке лақтырмайтын заттарымды. Қазір будущий изучать ететін заттарды. Так, енді асты шалуар болса, кәм уже топсетпен жүр дегендей ғой. Так, енді бізде онлайн мынақта нормалды, большой нетюшка қыс жақта, жаз жақта маленький да. Ойлану керек, ойлану керек бүгін енді қаяққа тұратынымызды. Е, адамдарды қаяқта жақсы болады, сол жаққа баратын шығармыз. Так, мына бочканы алып кетейінші. Так, мына затты, мына осы затты переработчикке лақтырайыншы, не береді екен кәжек шал. Ема, прикинь, аюдың андай еті бар кәм, өлтіресің ғой аюды, сағандай піскен сияқты қап қара ет береді да, соны переработчикке лақтырып едім, 7500 плавленный сера мен 10000 плавленный металл берді, прикинь, what the fuck, аюды өлтіру керек, ана жақта мана мен ағай көріп қалып едім, соны өлтіру керек онда. Солғы, солғы, охотникні за аю дегенде ойлайтын сияқтымыз ғой, походу. Базар жоқ, мен мынандай ресурс береді деп ойламаппын, если честно. Так, 744 скраб. Әдемі. Так, мына жақта да красный комтор екен. Қай жақта? Мына жақта бір хазмат шығады, ішінде не бар? Мен ішінде томик, берданка, алтын, ноутбук, MP5, SMG, микросхема. Ема, лутать сотсың ғой бәрін? Иә. Базар жоқ, онда лутать сол, лутать сол, лутать сол. Мен онда бармай ақ қояйын. Мәссаған натуре. Хазмач, походу, мына жақта лутать етіп мана. Шығып кеткен болып тұр ғой ойыннан, да? Берданка үйрен ке, братан, патронмен. Алыссаң. Давай, давай. Менде как раз 77 патроны бар, мен жап жаңа лутать етіп алдым.
Нехта, оо, мне как раз жан шалбарды айтып отыр едім. Как раз соны өзі келе қойды. Е, база жоқ, нехта. Жаттар кәм жақсы қолайды екен. Контрап, мен, саған. Ондай оружиялар, мен, кәм скинмен ба, неге әрің бірей? Душка лақты тұтайтын шығармыз, душка онда керек емес сияқты ғой бізге, ё-моё. Ішінде ана жақта тағы да заттар бар, осыларды тұтайтын шығармыз не? Контрап қалды мына жақта. Мына жақта питон жатыр міне. Большой немен. Так, ледропты алып алайын қазір, если что изучать етеміз. Аларды талып ал, стакт етіп алайын қазір. Компоненттер переработчик лақтырайық. Әдем, тағы да 400 скрапна төрем. 1400 скрап қалтада, ема. Қайсы. Базар жоқ. Так, енді қаяққа тұратынымызды қарастырып алайық енді бізге деген. Жақсы жер керек неде болса. Так, астымыз қара. Сфера, аэропорт, мына жерде канализация отход, мына жерде кәдімгі мұз. Астында еще деген большой нефтегушка. Ема. Карга жүр еще үш крейтпен. Ешкім тайтпеген сияқты ғой мына бәлені. Еді чисто қысқа барамыз. Мына жақта канализация отход, аэропорт, мына мұз жаққа қарата да, кішкене шет жаққа қарата. Большая нефтегушка мен. Давай менің метке қойған жерім бар. Сияққа барып көрейік. Үйдір әйтсек, нормально тәресе сағат жақтыңыз ғой бойдың. Сол ғой, сол ғой. Ема. Мына братишкің үйінде. Йоу, what the hell? Чо за компонент мынада, родной. 53 микрос зат дейді, пружина дейді. Йо-майо, ал құрсын бәрін. Так, мына жақта тағы да бір 2x2 хата тұр екен, прикинь. Проход үстінде. Есік ашық тұр мынаның. Төрелі ішіп тұр. Тихо. Ловушка емес па анау? Астында гантрап бар ма? Сіз жүгір өтіп көріп кетемін бе? Көресің бе? Қаза. Оо, what the fuck are you fucking? Тихо, мынау че зары... А, шкафы жоқ екен ғой братишкінің. Екінші жұрсақ алып кетсек па? Иә, екінші жұрсақ алып кетейік. Не бар ма? База жоқ, екінші жұрсақ как раз. Жасамаймыз. 500 скрап. Плюс вообще. Ну. МВК металл. Оо, ана жақта бір контейнер ұйғырастырып қойыпты, ана жақта 150-де қара. База жоқ. Е, базар жоқ, базар жоқ. Жан жағымызда әйтеуір адамдар көп екен. Бір қуантатыны. Қуантатыны. Иә. Нормально. Рейтинг үйлерде болады әйтеуір. Так, біздің баратқан жеріміз енді бос болса, сол жақсы болар еді негізінде. Көршілеріміз көп болады бір жағынан. Мәссаған, мына жақта тағы да кәм үйлер толып тұр. Йо-майо. Мына шөптердің арасына құрастыру керек сияқты ғой бізге. Ема. Иә, мына уже мен қойған жерім кәдімгідей открытый местность екен кәдімгідей. Оның. Мен негізі метке қойған жерім мынау екен міне да. Так, мына жерге құрастырсақ та, мына жерге құрастырсақ та екеуі де нормально екен негізінде. Опа, қараң қара, ана жақта, мына жақта деген хаталар көп қой. Калашистер болуы мүмкін, как бы не деген мен. Астымызда қағазды металл. Так, давайте осы жерге құрастыра берейік жақсы. Так, сразу же өзіміздің фирменный контейнерімізден салайық. Ё-моё, медведьтерді толтырып қойып тастайықшы кәм. Бұл жерге де кәдімгідей 100% комфорт беріп тұрады. Ал подарка солсын. Айс. Ой, сау ол. Әдемі. Так, сырт жаққа қаратам мен мына. Бірдеңе тастап кетіп едім, соны алып байтайын. Так, үй құрастырылды. Әдемі. Так, енді жан жағымызда не бар? Так, канализация отходқа ұрықпайтуға болады, как бы не дегенмен. Сірә бізде деген карточка керек емес бұл серверде. Так, меніңше содан кейін космодромға да барып қайтуға болады. Пока что компонент ресурстарды нормально так формить ету керек қой. Опа, саған көк берген екен ғой да. Бұның ішінен походу металл емес тас түсу мүмкін. Или там сера тас па, үшін сонда бірдеңе түседі үшін. Сачелді изучать етіп отырмын. Қазір бұйырса рейд ететін болсақ содан бастау керек болады ғой. Как раз жан жағымызда ана үйлерді қарап кетейік. Онлайн или офлайн. Меніңше бұлар онлайн болуы да мүмкін, как бы не дегенмен де нормально такой үй құрастырып қойған ғой. Мынандай үйлер тастап кетпейді ғой адамдар рейд етіліп қалмаса. Мынау не тұрған походу карьер сияқты меніңше бар ғой. Мынау заряженный. Опа, турель тұр, прикинь, үстінде. Ема, менде кәдімгідей логотип отыр мына жаққа келген кезде бар ғой. Так, мына жақта тұрған сияқты ғой мынаның несі деген. Шкафын сындырған ба? Мына шкафы мына жақта сияқты ғой. Да? Сол шкаф, иә. МВК сол жер. Так, сачель, неше сачель кетеді МВК есікке? Соны қарастыру керек. Так, 12, 12 сачельге ондай қатты керек емес қой да? Бұйырса, үйдегі сера үгіл болса жетіп қалуы мүмкін, может, тесік көрерміз, а? Одан қара. Оо. Әрі өже.
Мада, дейм запасаем. Мәссаған. Изучение жасадым ғой мен деген. Сен жасал изучение сәтчел, мен жасадым ұш. Так, надо не верить кен көрегім. Ема, мұнада вообще жоска, нанғыра. Еба. Прикинь. Ема, сонда біз аюды, чисто тек аюды өлтіру жүріп дамытын сияқтымыз ғой, қалай-қалай? Походу, охотаны аю жасаймыз ғой, қалай-қалай болады? Ема, бүкіл картаны айналып жүріп, бүкіл аюды өлтіреміз ғой, коптермен. Ага? Походу, аюдан көп береді ғой, мандай. Мақтет беремін. Давай сүйтек, ема, сүйтек, давай, менде жақсы идея бар, кәдімгідей бар ғой. Давай бітік бөлек, бізге челлендж қояйық осы видеоға да. Неше аюдан қаншалықты ресурс жинаймыз? Неше аю өлтіріп та бүкіл картаны айналып кәдімгідей. Иә. Коптермен жүреміз қазір. Бүкіл аюларды көреміз, тек өлтіріп-өлтіріп фармить етіп, түсіп атса осы сатта тек қана келіп перерыбочке лақтырып-лақтырып. Менің ойымша нормально так үйге ресурс, рейдке ресурс, бәрі затқа ресурс жинайтын сияқтымыз ғой, мынандай түрімізбен. Так, нормально 761 скраб қазір. Үшінші версактан әдемі такой өз үшін жүрейін тұрған сияқтымын ғой рейдке. Мен үйім кәдімгі жаңа қыпыс азайған сияқты болды ғой, кәдімгі шошып кеттім ғой. Еще гнить етіп жатыр ма деп. База жоқ, уже бізде прикиньте 13 000 плавленный металл 2 аюдың арқасында да. И 2300 бізде қазір данный момент порох 23 000 металл. 13 000 сера, жаңа металл дедім ба? 2900 скраб еще. Әдемісіне натуре. Кішкене үйді защищать етіп тұрсын. И потом мына жерге ма екінші этажға шығатын проход жасап жүру керек. Люкпен. Разрывной бар да, если чего, и 3 сачель уже жасалып тұр. Сонымен қосқанда жетеу, біз 2 сапля шақыр жүре аламыз данный момент, но бірақ пока что шақырмай ақ қояйын деп отырмын. Менің ойымша ана братишкін тесіп кетейік та. Сөйткен дұрыс шығар, шықасында бір ресурс болса. Ал кеттік ал. Так, сыртта бол, братишка. Антирейдерлер келсе қысып сайды екімізді. Давай бас. Так. Опа. Тихо. Мәссаған. 22 000 чисто плавленный металл. Прикинь. Әдемі. Хорошо. Нормально. Әйтеуір жесткий минуста емеспіз. Жоқтан жақсы әйтеуір. Енді 22 000 металлды алып тастадық. Мынау енді полностью гнить етіп кететін шығар енді. Осы үйді рейдеп тастағаннан кейін бізге коптер керек болды. Манағы аюларды теріп жүріп өлтіріп еттерін алу үшін. Сол еттерден шыққан ресурстармен будущий рейд жасайтын боламыз. Пока что мен АФК тұра тұрдым, Нурикті бандитке жібердім. Баратқанда Нурикті бір өлтіріп тастады. Ол адамға жаймен келеміз асықпай. Қыста айналып жүріп енді нормально такой аю тапсақ башамайды. Ема, неше аю табамыз екен, неше аюдан зат шығады екен жаңағыдай етті переработчикке. Оның барлығын переработка жасағанда неше зат шығады, ема. Белгісіз болайын деп тұр ғой кәдімгідей мына жерде. Бір шеттен бастайық, полностью айналайық сосын жүріп алып көрейік. Сосын братан, короче мына жақта ғой, дәл лагерь бандиттің дәл алдында, дәл қасында упорында да бір қата тұр, андай құртақандай да, доңғалақ қата ма сондай. Сода дейтін, короче ішінде калашис тұрады. Сені өлтіріп тастаған ба жаңа? Иә. Қай жерде туына тұрған ба не үлкен? Туына алдында ана жақта құртақандай тұр. Құртақандай? Иә, кометка қоямын, бірақ көрдім. Хорошо. В общем, нормально такой. Сачельги де рейдет пить его латный его, да, тюр, да? Я не буду гараж мин еще с вики с кпа металлик с дыру. Все. Кабан на бир мими канда, вики кабан дикин. Беру грик низу, да, кабан на беру грик. Металл мин ногадан походу тас сема сонда его лугрик мин уимше. Бизге главный крупняк казр аюго. Аю дефицит чар има мне хта дикин бару. О, аю. Братишка. Так, братишка, зратишка на туре. Бери патрон. Так, урбультрик. Шум не тетпи. Так. О, берді көк перт. Я, берді сразу. Әдемі. Так, бізде уже порох, металл. Уже готов деген сөз ғой. Как раз еще топливо да толад, ё-моё, нормально. Ема, барлық жағынан плюс қой мынау деген. Топливо жасақ па, если что, на всякий случай. Керек көп болар. Так, Қарап жүрек, пашамайды, аю керек, аюға охота на туре. Так, аюларды көріп отсаң сразу тек, сигнал бересің ғой тек, мен пока что көріп тұрған жоқ. Еще мына жақта аюлар сливаться етеді ғой затпен. Көрінбей қалатын кездерде болады, как бы мына жақ аппақ болып тұр кәдімгідей, бар ғой. Ема, мына жаққа бір бурымен келсең да. О, братишка,
Екінші айы плюс отыр. Қойшы, қай жерде екіншісі? Ане, оң жақта тағы бір отыр. Ооо, плюс, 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 тағы да бір айы натуре. Әдем, әдем, анан өлтіре берсен. Екі жақтан жұмыстасайық натуре. Енді қапталымыздан қаз фармить отқан кезде. Калашистер зажимать етті тастамаса олар пашамайды бар ғой. Так, екіншісі түсті мынадан. Пазар жоқ кәмгірей. Әдемі. Так, топливо шығара береміз ғой, сразу же кәмгірей. Опа, 1200 топливо. Әдемі. Так, бізде үшеу да етті, жаңада көк ет. Соның бір 10 шақтысын терсек, ема, базар жоқ ресурс болайын деп тұре. Походу аға айылар білді ау деймін, біздің охота жасап жүрген. Серьезно, қашты ау деймін. Ааа, брачка, брачка, вижу, вижу, вижу. Так, плюс еще. Ай, пашамайттарай. Бүгін сендер бізді кармить етін болдыңдар ау. Вообще тас фармить етіп, оны плавить етіп, ағаш фармить етіп кәм. Керек емес қо. Чисто аюдан тауып отырық қо, доходты деген. Пай кәм. Бері батыр, бері батыр. Плюс топливо. Еще ресурс кәдімгідей. Кармит. Кормит қой кәдімгідей. Кормит братишкілер. Міне-міне оң жақта тағы тұр. О-хо-хо. Тағы двойной ма не кәдімгідей. Так, ема базар жоқ, базар жоқ. Көреміз қазір қаншалықты ресурс шығатын. Осы қыстан полный аюды лутать етіп алайық. Потом содан да шыққан ресурсты қараймыз. Потом кішкене үйді апдейтіп көреміз. Е, менің ойымша содан кейін смело жаздың аюларына шыға беруге болатын сияқты ғой. Ема жазда деген неше аю табады екенбіз, ема оның бәрін. Жазда дейтін аю көп еді ғой. Сол ғой, сол оның бәрін табамыз дегенше, ема. Қалай болады екен, ема мына бүкіл жаз пустыняда жүре беретін еді олар деген. Аман сол затымызды пирожочки лақтырайық та ұшып кетейік натуре. Ал көрейік, ал неше зат беретін. Ашпайын пока что. Осы алтауының өзінен неше береді екен көрейік, алтау ма жетеу ма. Біттал. Ха-ха, так. Еба. Камбане, кәдімгідей ма не? Йо-мо-йо. Е, мен мынандай ресурсты мен рейттен де алмаймын ғой даже. Он минутта тапқан ресурсымыз ғой, вообще плавленный ғой, еба. Ема, дешиш, оны кәм плавить етіп керек емес даже. Прикинь, 61 мың плавленный сера, 94 мың металл, 21 мың порох ғой. Ойлаш. Еба, угіл алып былай порохыңда крафтить жүрмейсің өзі керек. Сол, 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 сол. Базар жоқ прибыль ғой мынау деген кәдімгідей. Аюмен чисто тек рейд жасап ұйғыра сұрай беруге болады ғой мынау кәдімгідей. Е-мое. Базар жоқ, менде лагат етіп кетті ғой кәдімгідей. Пока бычыт қылып кетпей тұрғанда, так топливосын алып ал. И екінші жерге қазір қоятын жер саламын қазір топливоға, то есть коптерге. Бізде қазір 140 000 металл ғой, плавленный еще. Пашамайды, 600 МВК натуре. Базара нет, базара нет. Вот это кәдімгідей аюларға охота деп айтсаң болады. Ха, так, все. Не делал сами үйді аптетейін ал. Так, ағаш керек, бірақ ағаш фармить етіп жүрсің. Мен болтовщик атып отыр. Қай жерде? Білмеймін, инфа жоқ. Үстінде, үстінде походу. Зиплайн үстінде. Байдай. Зиплайн үстінде, қазматчик анау. Хит бердім. Тағы хит бердім. Зиплайн үстінде, бірінші этажында, бірінші этажында. Болтовщик анау. Көтіне еру керек, қашып кетпей тұрғанда. Пушу, пушу. Асын шығып кетті, асын шығып кетті. Маған беріп тұрады нормалды. Маған да беріп тұрады, пашамайды. Уже упорындамын. Крутит. Хорошо, хорошо, хорошо. Үйіне қашып кету мүмкін. Калаш, калаш мен жүр нақта. Мен, мен дәл үстінде. Мен жақта жүр. Калаш іс болып шықты ма? Пашамайды. А бидан кері аласың ғой, братан, ана жаймын. Да, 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 да. Да, еба, сал жүртма, бірген кәдімгідей. 20 бердім, мен 20. Анау қашпау керек, калашын алу керек, анау қазмат қой, ема дымсыте алмайды бізге. Дәл мына упорда, короче, 280-290 ортасында. Все, все, все. Все, все, понял. Каз, каз, кете тұрды, оған бір ачкеге. Дал хит, дал хит. Басына жүрттедім жоска. Жоска жүрттедім. Пуш, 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 пу
Мен каптал үст жағынан кетіп жатырмын. Тіпті кетіп жатсың сен. Алдынан шығу мүмкін. Жос көрдім. Қыпсаз ананы. Мен MP5 деген бар ғой, бәле осы. Жыным келет MP5-ке бар ғой. Мен өлтіріп жат. Ля, хил. Мен жағынан жүріп жатырмын. Мен жетіспей жатырмын, братишка, мен хил крафтит жатыр едім ғой, пашамайды. Өлтіріп жатыр ма? Өлген жоқпын. Күте тұр. Өлме. Тау жақта жүр. Қандай жақта тауда? Сен жақта 160 сондай болады ғой. Хорошо, хорошо. Кішкене отвлекать ет баланы, мен қазір шығам үстіне атып шығам. Мынау топ сетінге болған сен. Екеу. Ё-моё. Мыналар рейдке келетін сияқты ғой бізге, чё-то, братишка. Артында ракетін тұр ма, бірдеме ғой деймін. Үйдің артында тұрмын, тиха бізге қарата тақалса, қазір зажимать етіп тастаймын. Не, өлтіріп тастады. Олар мен көрген жоқ, или көрді екен біреу, или коптерді алып кетуге жатыр мыналар, или бізді рейдетуге жатыр. Йоп, башмайт. Е, мынау сен екен ғой, йоп, башмайт, дурик! Шамка. Тихо! Өлтірдім! Печкілер на туре! Шық! Фока маза хака на туре! Адесорс? О, не, ксиха мен келді, налар, прикинь! Тихо, далашық, просто далашық. Далашық, мә. Братишка, просто прикрывай калашпен на туре, кутырна, айран. Тиханто! Так, нам топливо салып кеттің ба сен? Маған бұспыр жүр. Срочным виде. Пашамай, қалай мінсек бот. Налар жақын жерде тұрады да? Или братишкасын шақыртты тыпымен. Екеуінің біреуі. Үйден шықтым. Үйден шық, қазір проход салам қазір. Үйді апте тем, күте тұр. Йо-майо, үйді күте тұр. Фака натуре. Налар жынды кем ғой натуре. А че бізге үйтіп жабылып жатыр? Біз оларға дым істеген жоқ сияқты едік қой. Сыртта сен үйдің айналасында жүрме, Нурик. Бір тауға бір жерге шығып ала. Біздің үйдің хатан былай сырттан көре алатындай да. А то деген аналарға келіп қалса, зажимать етіп тастайды. Дым істей алмай қаламыз. Так, екі турель бар да бізде да. Опа, чё за от стороны, ахта, чё за кипиш на туре? Мана в туре лёдю, мана в виду, я с яхтану. Ага, понял. Комсачик вижу, на горизонте. Кандай жерде? Тауда, сен жақтан бір, 220 сонда еват. Хорошо, принял. Кәдімгі топ сет па? Пашамай, шығатырм. Он жет, никті кап, 73. Ане. Жос көрдім оғанда. Анау, қаптал қарта кетпатыр, опын. Анау, балтовка мен сығылап, маған қарап тұр кәдімгі де, мен көріп тұрмын ана братишкіні. Маған, мен атты, бұрып кетті. Мен үшім, неқа турелдер қойып қойам қаз, турелдер установить етіп атырым. Есі чоға. Шықтың болды ғана. Басыңа егіз жүрді ма? Пашамайт, маған деген бір калаш керек еді, негіз нан калашын ала алсақ әдемі ғой. Ема, анау кәм, вообще, прикинь, қателеспейді ғой кәм, қателеспейді кәм, балтовкадан атқанда бар ғой кәм, тигізет кәм бұдай. Жоск тигізгенде бар ғой, пашамайттың баласы. Ты тұр, в упор баратын, жаймен. Астын түсті басып баратыр анау. Тіп-тіке жәл жанағы жерден. Примерно, бір, 21 жақты. Кетіп қалды ма сонда? Я басып баратыр анау. Яқта калаш үш жүр бір, хазматчик калашпен зажигателімен үй жақты. Эй, братан. Оу. Аяққа Касперский дейтін, біздің координатамыз жарып, типа жазып, нормальный рейс болуы мүмкін, рейдетінгі жазып отыр ғой. Ол одан метк сұрап жатыр ма? Что там, қаяқта қайсы деген сияқты сұрап жатыр ма? Жоқ, ана чатта ашық қара. Касперский рейдите К19 нижний правый угол дейді. Думаю, норм лесов будет. Малдың айтатқан сөзін қара. Сливать етіп отырған. Так, енді, конечно же, бізде мынандай ресурс 74000 сера плавленный болатын болса, 21000 порох болатын болса, окупация етеді. Енді мен срочным виде питон қойып қойым керек турелдерге. Питон жақсы урон береді ғой, как бы, не дегенмен. И үшінші версақ қойып, қазір нормально такой изучение жасау керек болып тұр енді. Так, мына жаққа мен оқтар крафт етіп қойдым ғой. Екі питон жасайын. Екі турель қояйын деп отырмын үйдің ішіне. Әйтеуір рейдерлерден защищать етеді ғой, әйтеуір не дегенмен де. Реншіп қалған сияқты ғой ана Касперский деген мал. Өзі рейдете алмай қалғаннан кейін басқа біреулерге травить етіп отыр бізді.
Менің өмше басқа бұрлер келмейді де сияқты бар даже. Бізді рейдету үшін туын ожақтан келіп ресурстарын тартырат етіп. Егерек бұрудың айтқан сөзімен. Ох, блин, ано қаз жүрг оң яқта. Тиха, мен походу шатастым еле. Топсетчик келді, кәдің білей топсетчик келді нау деген. О, нормальный такой топсетчик, жалғыз өзім екен. Әл тұр сол жерде, пашамайттың баласы. Хорошо, тұрай бер. Так, енді сапля шақырудың уақыты келген шығар енді, бірақ ешкілер. Так, бірінші сапля. Екі үйде ішке түсті ма? Идеально. Опа, базары нет. О, зор жоғы. Алқымен ба? Тегізім! Ойбай! Келатыр пашамайт, келатыр! Шығал, наның үстін, шығал, наның үстін, шығал. Ойбай, ананға ойлы. Мен үйге қарата кеттім, үйден жарам, үйден жарам ананы, қазір өлтіріп тұрсайды бізді. Залып лақтыруға кетір анау. Қашына тұрым! Ама! Ей! Залыптан өліп қалдың да? Өтеді мен, жауышық білді ананға. Жауышық қолды өкелді. Емано, қашып кетті, прикем, үйдің ішіне кіріп кеткенге. Өзіме қарата шақырып алып отырмын. Вето, түтеп қашып бара тұр, түтеп просто. Міне, мен дәл алдымда жүр, дәл алдымда жүр мен. Әдем тигізіп салдым. А, мен от қазір. Ай, пашамайт. Өліп қала жаздым, өліп қала жаздым. Братишка, help me. Ема, не пөлем нау е, қалай атап нау деген? Ой бай, ана, екі оқты езі тұқты, жаты шық қол жүр. Мен АВК-шын үйдің үшінде бін? Ожы түстеді анау, өртенде анау. Ой. Мен азаптан аттым ғанда, ұшатын вертек бар ғо. Амызы жерінен аттым ғо, кәмпі. О, братишка, потише. Нормально так не спят, ман, айна вот. Менде, один тигзер, дальше. Ваша мать, зал. Ема, жестко зал, плях тротор, мам, просто. Киль, бирговай, мал, киль. Кит, солджа карата, жгр. Килятор. Ажок. Құттай қалып тегізу. Келатыр, мағайдан да маған қарата. Мен тегізіп тұрды. Ема, сүтімден кәм. Ойбай, аман. Әдем үйір батырым, просто әдем үйір батырым. Бала шашылы батыр кәдің біне. Өліп қалма. О, құлады. Ойбай. Красавчик. Нормал. Хорош. Ящиктер от болмайды айтпақшы. Дұлтайты сол. Ұлтайты сол, возможно болса ұлтайты сол, братишка. Ұлтайтын бол. Мен қазір мына жақтан адамдар келеді, ана жақтан адамдар келеді, мен соларды қараймын, сен ұлтайты бер. 10 ракета, 200 разрывной. Қаш, сразу ұлтайты сол, қаш. Әдем. Қазір мен қараватым. 2 сатта турел, меха схема, патрон, 11 сиқа, 301 раз, все, тұрамадым. Хом кетейм, а? Хом қаш. Әдемі, натуре, әдемі. Братишкалер, натуре, сендерге коптер жоқ, на. Удачно, вайп так ну. Шо там? What the fuck? Ну, вот уз ракета, сол, затан тюсну? Я. Ема. Вот это жестко натуре. Вот уз ракета. Бр. Базар жоғы. Он бар сеха юкру сразу, но еще ебан. Ема. Там завтра он захватывает фундаментный секрет, потом турель даже захватывает на фундаменте. И так, подожди. Подожди. Сразу секрет. Кит, кто? Аняка турвалай, ханда, секрет турвалай. Давай, бер. Турвал, опа. Кутер. Кутер. Тихо. Сразу вот рукпал. Понял? Келсетем сен, келсетем, қимылдама, келсетем. На жақта турелді збейт етеміз. Пока что збиваю. Ха, летающий ден нормальный такой. Міне, мен атуатқам збиват істер. Мәш. Молодец.
Екінші коптер мен кел. Екінші коптер мен кел. Айва. Ай, Нурик натуре. Кадрсың ғой жүрген. Бля, үйісі онлайн. Упал, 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 отжался на. Тихо. Упал, отжался, ал жүрдің, братчикана. Жерде қаға кетіп атыр. Братишка, тезірек кел. Бұл жарлық қолдан ай. Ой, ема. Братишка, көтің ауыр сенің ай. Ема. На жерде вообще қаға кетіп атыр. Бірекен, анау мен антирейд етем деп бар ғой. Өз-өзін жарып алады ғой. Бірекен, сен сияқты жаңа. Тихо. Мен лұлтау ойындамын ананың полностью. Holy shit. Ё-моё. Сихаорма, родной, сихаорма. Чё там? Чё там вообще ресурсы? Ос ресурсы дефтитущий сумба, ёлмай? На братчика вообще хахакене. Мен рейдитватором, нормально так рейдитватором. Нигз гульп халат не дым жаңа жерде бар го. Прикинь, кам, екрит, оно тупитит койду го. Бірншісінде мен тавалмай гульп халт. Екіншісінде өз-өзін жар жүрт. Всё, она да походу простой спальник сияқты. Мен вообще бар го. Мен казы рейдит пысайм братчикана. На жерлерде хилиться итватору. О! Походу құлақ кетті нау. Я-я-я, құлақ кетті, прикинь. Мау тағы да тупит етік бейді, прикинь. Еманан мен жындығыл батыр мен әкті кәдім кірей. Просто тупой деп мұраған айтсам бар о кәдім кірей. Дәл келейін деп тұрғу. Тиха, адамдар кетір. Жестко балдарға көрсетсен, балдарды жестко көрсетсен. Адамдар антирейдке келген ғой, прикинь. Бізді рейдитватыр. Опа, рейлянту. Тревога, ваша деревянная ворота была уничтожена игроком Райанды. Хорошо, я I'm kill fit. Так, ема, уже нормально так бахает, братишка. Братишка, так, идинчик, как слышно? Мен сүнде заттарым бар мана, дайындақ қойған. Соны алып атырм. Болды қаз, қаз дефте отсаймыз, братишка, подожди. Үйленшіктің бі? Қаршы. Упор көрмейміз қой біз сендерді. Тиха. Емені қайықты екен білмейін. Далаға шығу керек. Даладан шығу керек. Қашып кетті анау. Қу артынан. Опал біреу. Еліш сүкіп. Иттама! Малдар натуре. Куда ой, ей? Сындыр натуре. Сындыр натуре. Үйлерін. Налыр. Е, не поликлин. Я бар-бар, клинги, бля, ағаш есіктермен рейдесет. What the hell? Бәр, рейд кебейткілер, вообще топы ойғым налардың е. Бізге оны ярмыз. Біз чуху жетпейміз о, бұндайда, жіктерін натуре, дайындалып көрмейсіндер ба? Көрдік ба? Бәлі. Ема, жігіттер жан тұрған үміттер натуре. Қой заңдар шондай, ондайларыңды. Бүйтіктім рейдет, ема. Ема, айтпаш, қаяқтан рейдет өтірген, көрек шал. Базар жоқ рейдетпен, еде осы қазар. Қаздар екен натуре. Кіргіз натуре сейханы. Өздерің көріп тұрғандарыңызды, бізді ешкім рейдет алмады. Неше рет келді рейдет күсі келіп, но қолдарынан келмеді. Базар жоқ, жақсы дефетсе еттік. Ресурстарымыздың барлығын просто тастап кеткіміз келген жоқ. Біз шығып кеткеннен кейін де біздің үйді дефтисетін адамдар керек қой. Сондықтан да далада жүрген бір рандомный бомжға үйімізді беріп тастайық дедік. Ондай адам как раз үйіміздің алдына келді. Мен жап жаңа серге кіріп отырмын, темейтін мен деді. Сондықтан да сол адамға ресурстарымызды беріп тастайық деп шештік. Үйде бүкіл затты. Сонымен видеомыз бітті. Пока что бұл братишкінің лутқа деген реакциясын қарап жүріңдер. Вот, третий верстак, все фул, как бы, ящики тут, шкафы, можешь посмотреть, ну, лут полно, как бы, ты приходишь и сразу можешь зарейдить кого-то. Вот, на этом месте есть сихи ракеты, на этом ящике, можешь посмотреть. Внизу.
Все, достар, әдемі, кәдімгідей просто жестко кетті, кәдімгідей. Мынаның реакциясы вообще хахада. Әдемі, базар жоқ. Әдемі. Әдемі не кетті, просто вайп әдемі кетті натуре. Просто четко натуре. Лайк қо мынандайға. Солай емес па? Лайк қо. Все, достар. Все, слышу. Газ, ультра. Ауэля, сен біліп қалу мүмкін ано. Мен хил ситуатым, бірочка, мен хил ситуатым. Ататыр манаған. Ол құпан, жаман. Бірге пуш өтек, мен баратырым. Упал. Хорош! Лутать сол, мен қаз коптерді үстіне кіргісіп сайшы, на коптерді алғысы кей жүгін сияқ, мен мал деген бар ғо. Кеттікші, коптермен отырып, рейдет қайтекші, 12 сихасын тратет сайшы ана қаздардың. Өздерің білесіндер, ғымана сендерге айттым басында. Нурикті бандитке кетіп атқан кезде бір адам өлтіріп тастады қалашысты. От сол қазекенді қайтадан қозғаймыз деп айттым. Үйдегі сихаларды просто так тратетіп тастамау үшін сол қазекенді барып рейдек дедік бірінші. Надо ресурс көп, отвечаю. Болды, отвечаешь болатын болса. Антирейдерлер келет жан жақта, кәм онлайн хаталар көп. Ше, как бы туда тек, ше, как бы туда. Тихо. Еба! Не волди. Шингара, адам шингара. А. Адам шингара. А, мрачок, онлайн отурма, онлайн отурма. Я. Топ сетки волих то адам кусап. Алват сунга берзатн? Я. Уу, только ту намал. Ультур натуре, ультур. Речка бер, ну то есть солда да вол. Тис. Рюкзак мрачин. Алвалдым рюкзагын, алвалдым. Пашамайт, не аламыз, не ойватыр, кәм, вообще, белгісіз болу отыр, мына жерде деген. Пазарок, натуре. Все, жігіттер, енді смело келе беріңдер, натуре. Қайғайсын болса да. Әдемі, йо-о-о. Якраз сол керек еді, бізге, ана қаздардан защищать ету үшін қазір. Все, мен кәм, нақты-нақты керек, не заттар керек емес, соң бәрлін қалдырып, алатын затты алып кетіп баратырмау. Ема. Айттым ба, брат, ана ресурс толып тұрады, уже келді. Опа, кәм. Е-мое, че за вовремес? Тайминг. Просто вовремес, натуре. Братчиклер, натуре. Е-мое, жаман жұмыс жасаймыз, ай, натуре, да? Базар жоқ. О май гад, барл. What the fuck, ресурсес. Ема, аналар, братчиклер, бізге не зря он екси халық білдей. Ана, братчиклер, келет кәз. По-любому келет бар, ғо. Мен үстіне бар, ғо. Если чоға, калаш пен, патрон, хил қалдырып қоям. И хазмат болса, үстіне хазмат әкеліп қой керек, нәжеге. Болды, натуре. Если чоға да, сразу тек алу алып, тек атысып кететіндей қылып. Хазмат әкеліп қой керек, үстіне. Қайсы тауай, салшы. Пай, натуре, пай. Как раз, прикинь, угіл. Бізде угіл жоға еді, 100 мүн угіл кәм, плюс мен қо. Ана да жүзін ба имитан таспар еді, осыған ағаш қалыстыр жүрі болады. Ауыстырып келшеш сен, вот именно, братишка, потому что мен деген кәж ағаш стена мен ағаш варата бар үйді, сон үзучайт етіп алайын. И үйді қоршап тастайық. Мен өмші әдемі кәдімгі де бар, аналар бізді рейдет алмай қалады сонда. Тас менің, менде шар, менде қой, менде, мәмә. Жүз мүн тас лақтырдым, барып тезірік обменять етіп қайт. По-фастику, ежі. Так, мына братишканы изучать етейін. И мына братишканы изучать етейін, все. Так, екі варата шығарып, екі варата салып қояйын, екі жақтан да шығатын. Так, ағаш бер жүр маған. Біреуі кетті. Так, екінші проход кетті. Все, идеально. Енді фул застройт етеміз. Идеально. Ха, все. Әйтеуір үйіміздің алдында ешкім подсет жасамайды. Так, бізге... Сиха, аномно заттарға тағы да скрап керек екен, жетпей қалды чуть-чуть. Так, үйде қандай компоненттер бар жалпы, переработчик лақтырып тастайтын. Так, 3700 скрап қом, все болды ғом. Үшінші версақ полный изучать етіп сәйміз қасым. Все, 400 скрап, бәрін істедім. Изучать етіп сәйм, так, енді қаз сиха ракеталар шығарып сәйм по фастику. Так, үшім 14 ракета шықты байовой, да? И 13 сиха шықты. Нормально, осының өзіне бірталай үйдер әйдет аламыз қазір. Так, маған үйін көрсет отыр, қай жерлерде? Алдымызда осы жерде.
Туына тұрған ба? Ааа, мана деген ол тас болып тұрады ғой просто так. Со-со-со-со. Так-так-так, братишкің үйінде екі спальник еще, прикинь? Гараж келер. Есігін қарап тұр, маған бұл спер жүр на жерде? Көрдің ба? Көрдің ба, дауыстар шығады. Е? Сондай қылып тұсаған қол өзі, еді бі. А, іші динамиктер тұқып тұсаған ау деймін, сөйтіп. Ха-ха, прикалсы жүрген болып тұр ғой бала. Ааа, пашамайттың баласы. Тиха, натуре, қалай прикалсы тұр керек екен, көрсетек саған. Тиха, опа, лутовой. Ема, үйінің ішінде де заттар тұр сондай, прикин. Ох, тиха, сера, нормальный такой. Контрап жоқ. Ема, мұналарды отключтекші. Пашамайт, натуре, не өкіттім, нау. Затан көп тұрмын, үстім саған қарты түсен бе? Еді, давал, неқта деген. Ема, базар жоқ, заттар бар екен. Сен китай тұрдың ба, үйдің кішкен китай тұрдың. Походу, китай сияқтың ба деген. Тиха, құрсын мұнан жарын. Так, ё-майо, не өкпетті. Қараймыз, братишкілерді, қараймыз, күте тұр. Мұнан ішінде заттар бар, лутать ету керек мұналарды. Ема, ана китайстың дауысынай, құдай ау. Оооо, мұн яқта жатыр екен ғой бүкіл ресурстары. Ема, фул калаш. Яқа жерге лақтақ қоямын кәдімгі, строчка калаш жатыр жерде. В общем, алып алшы соң бәрін. Давай, бұл алып, мына құрсын, ауада ұшып тұрмаса, мына бәленің, мына китайстың дауысы бар ғой, пашамайт. Майда ұрт жіберді, ема, кәдімгі, мына үйді рейд еткеннен гөрі қашқын келетін сияқты ғой, ішінен жүре бергеннен гөрі, ема. Жерден шыққан калаштарды алдың ба? Сен бе қалмадың ғой. Ал, маған сыймай қалды сол бәрі. Алдың ба калашты жаңа жерде жатқан? Ящиктің қасында жатыр. Аха, адрес. Ей, ха-ха екен ана. Ема, адрес еш. Натуре кәм. Натуре пранкердің үйі екен мынау, кәм пранковать ететін жігіттер үйі екен кәм керек. Осыдан кейін далаға шығып, мана қазы кеңдердің үйін іздеп көрейік дедік. Ең бірінші бізге рейд жасағысы келген. Олар айсбергте тұратын шығар деп ойладық. Айсбергті қарадық. Өздері қайықтан келіп жатыр, сол жақта барып қарап келдік. Но бірақ ешқандай да үй таба алмадық. Ауада ұшып баратқанымызда нефтевышкаға кетіп баратқан бір коптерді көрдік. Соның артынан қуып, біртала атысып қайтайық дедік. Мынау барып тіпті барып қонады қазір де. Артынан еріп барамыз. Қара, ана жарылайын деп жатқан сияқты ғой барып. Иә, прикинь. Ема, екеуі жарылып кетті. Екеуі де. Тиха, адам бар ма? Онда коптер неде? Посадкада жоқ адам. Секір сразу. Шиши. Тиха. Адамдар болуы мүмкін. Болмаса ана бірешкілерді ұлттайтын боламыз. Аналар прикинь, бартта жабысық қалған ғой просто. Ая. Крейт ашық. Ашық? Бар, мынаның ішінде біреу топырлады пайды. Мынаның ішінде біреу топырлады пайды. Арт жағынан қарайын деп отырмын, арт жағынан қарайын. Ішінде жүр. Ая, айттым ғой. Ішінде жүр. Граната бірдеңе бар ма наған? Да, жоқ, кіріп кетейін ба рискі. Бірге кіріп кет. Қалашатты нақта, прикинь, нақта қалашатты кетті. Бірге кіріп кет. 2-3. Китара ана. Так, екіншісі болу керек. Китананың екіншісі. Ай, хорош. Тур тихо, натуре. Чё ты хочешь такое? Мы этого хочем, натуре. Я в книжке урай манах жарлы пыткен қазы кенгерін труптарын тауал мадық. Менің үші судың астына түсіп пыткен сияқты олардың трупы. Но бірақ ешқандай да, судың бетіне шығып тұрған межекті көрген жоқпыз. Нефте ұшқан қапталының полын сиғырады, но бірақ сонда да, ешқандай да трупты көрген жоқпыз. Білмейм қайқа жоқ болып кеткен, но точно жарылғанын көрдік. Түсіне килфетке де шықты, зарвалса деп. Оған қатты мән берген жоқпыз. Чинокты ұлтат етіп алып, үйге жеткізіп отыр. Менің үші әдемі нефте ұшқан болған сияқты халяуны. Лута просто четкий. Тихо! Братчика! Бізің үйдің алдына заткылған ретке бетка! Как слышно, натуре? Как слышно? What the fuck? What the fuck? Тихо! Мен жестко культурватор! Мен кришер, лавсы қолдым, братан! Хорош! Нормально! Нормально, один гильд, просто тайминг гильд, прочеклерги. Нормально, узерн, ракетами, бахтеп цей. Ракетами, я. Просто залп сейчас отцей. Сундитр. Каз брачеклерден кутир на рейх натуре. Фуак, она фона натуре. Болдо, ханагом на ларга. Халай килд, солай китет, окес. Сретишки натуре.
Пошли вы жопышки. Кімге рейд жасайын деп отыр? Балдар вообще походу шартитпейтін сияқты бар ғой. Опа, ана есіктің артында жүр, есіктің артында. Қазір қара трюкачковый кіргіз жүрейін ба ішіне? Кеттік жүр. Плотно үйлердің алдына орын резетеміз кеттік. Сонды ғой, братешка. Сыртындағы тұрып не істеп ал? Ішінде тұрсын жатша. Хорошо, хорошо, братешка. Ішінде точно көрілер ма? Ох, бля. Има тастан крафт етіп жүр ғой, прикинь. Ай, малдар. Тастан ящиктер бар. Так. Соны жоқ па еді. Жо-жо-жо, болу керек, болу керек, болу керек. Бос бер жүр ма. Татар-татар-татар. Лесенса қой онда. Кеттік үстінен мен натуре. Қалаш. Бұлай, дәріп кетігі 500 сұратырам мен. Сындыр мұна алыбасының спальниктерін. Кім аттары? Аттары кім? Дәлден алғашар шо. Картофан дейді. Оп, дәріп, теха. Не видно? Біреуінің аты картофан. Екіншісің аты китайц. Е, манағы китайцына балтовка мен жүрген бешок. Бізді айналып келіп атып жүрді ғой. Е, братчикер. Ала, трехочка ой, әдемі кетті. Ема, кәдің күрей. О, аяқты, не істеп тұрдыш ше, ракета күтіп тұр ойнема. Походу, е. Е, ракета жүрі көрек күтейін деп. Сол. Походу. Походу. Кәзіне, ракета келеді, кәзі жабыстырат мен деп тұр ғой, бала.